Yang ketiga, at-takhattumu bil aqiqi. Kan suruhan Nabi lah pakai batu akik. Bercincinlah kalian dengan batu akik. Amalan supaya sugih, puruk cincin dari batu akik. Dari Nabi nah nyuruhnya. Karena batu akik ini yanfil faqra, menghilangkan kepakiran. Waqad ruwiya aidan, dan sungguh diriwayatkan pula min hadisi Anasin, daripada hadis Anas, wa Umar wa Ali wa Aisyah, dan Aisyah, bi asanida mutaaddidatin, dengan sanad-sanad yang berbilang-bilang. Banyak artinya riwayatnya, banyak riwayat hadis yang menyebutkan keutamaan memakai cincin batu akik. Batu akik yang paling bagus dipakai itu paling sering kita dengar namanya batu akik Yaman. Akik Yaman, sedikit sakit banyak nyaman. Jangan dipaling, sedikit apa aja banyak sakit sedikit nyaman, itu salah. Orang sedikit sakit banyak nyaman. Nah jadi cincin akik itu bisa menghilangkan kepakiran. Nah ini Tuhan mengulahkan batu secara langsung ada manfaatnya. Biar kada pian isi. Kalau pang artinya imbah manukar minta isi iyakan pengguru hadamnya kedusahgin. Bila asal itu batu akik, jadi dah sabda Nabi ini langsung masuk yanfil faqra, menolak kemiskinan, menghilangkan kemiskinan. Itu orang pakai batu akik. Wah, ada guru-guru yang bisa maitihi isi batu. Ada kayak itu tah. Ulun ada kawan tatamu batu di tanah asa bungas kalau batunya nek ulahnya utas, tapi bila inya nih mamakai tatamu tadung. Jadi inya nih kan ada bapadah nah pada tatamu tadung langsung pacolnya di tangan deh, unjuknya ke guru tadi. Guru aja pariksa akan 6 jah cincin kune apa isinya. Aja guru japai sidin bacaan dulu sambil menjapai gitu nah. Sidin kada tahu pada nang memakai ini rancak tatamu tadung, tapi di japai sidin basidin japai bah jah kada bagus cincin ini dipakai. Oh kenapa guru aja ikam bila makai ini aja sidin rancak tatamu tadung takajut inya tahu guru nek han dasar bujur. Pokoknya bila inya murok nginto apa-apakah tadungnya, tidak tadung murah, tidak tadung sawah, tidak ular pucuk tatamu, pokoknya tadung han pian mau hendak kena ulun minjamakan loko anak tatamu utas nang batunya tadi banu tadung katiadaan makai nang kakak itu jaka nama makai itu utas nih bila makai ini tatamu duit nah yuha am kayak itu. Ada juga utas yang kayak ini lah kabelujuran aja bang, batunya tuh kacubung Pangkalan Bun, warnanya apa tak ungu, unjuk kayak ke guru tadi. Guru pariksa akan 6 isinya nang ini napa japai sidin bah aja tertawa sidin, tertawa menjapai itu tertawa jurang napa ini jar bila ikam makai basambur janda hendak menikam maka tabelujur bener warnanya ungu. Oh mbak aleh jurang berarti ini batu janda ngarannya. Cuma kada berataan lah kacubung Pangkalan Bun tuh isinya hadamnya nang itu kada berataan. Ulun suah bisi cincin batu batu rubi model kayak merah delima rubi aja ngarannya halus aja. Jadi itu dipariksa sidin japai sidin bah ngini jar bila dipakai nang bujang menaksir taros dia melihat ikam jar
Tapi Jesiden, ada tapinya, auranya lambat masuk. Artinya nang bujang tuh bila mau mencangangi behimat hanyar kana, bilanya sasambilan ya udah mau kana, aura batunya kurang kuat, tapi sudah kujual. Payo 15 juta semalam orang nukare. 15 juta. Kada ku padahakan bang wan siden pada auranya tuh nang bujang, kena amuk bini siden. 15 juta hari menjual. Nah, makanya bagus bebatu itu bagus. Amonnya makai batu virus, bisa warnanya biru atau hijau. Itu biasanya orang batu virus ini bagus dibawa orang nang mencari iwak ke laut, mencari di sungai-sungainya. Bila orang ada batu virus di tangan tuh kada mau mati lamas. Ada mau mati lamas orang taknya batu virus nih itu padilatnya diantaranya tah ulun ada ABC virus hijau jar habar Sayyidina Ali itu hijau aja batu virusnya. Jadi ulun pariksa virusnya nih hijau nih wadah guru beisi hanya beisi napa isinya nih Jasidin bilanya ikam makai ada orang buai bakalahi kam langsung mangsule. Wah berarti jurang panas nih deh. Lah ada orang pindah nak menampar loh nama hantamnya juga. Ada bisi di rumah hentak. Ada juga bisi batu nang dasar panyialan. Ada juga bila makai ngintok ban lah miris, rabah lah beswida motor. Ada bisi batu batu bacan bahari batunya. Pokoknya bila murok ngintok rabah kah, miris kah, bila nang acara mati lampu kah, hujan kah hingga sial. Ada bisi mau hendak ambil hak kalau kalau guru aja aku aja makai aja ayo mungkin hakon itu ada bandak rasanya di taping halat jadi di palang-palangan tuh belajar bacincin tuh belajar sumbahyang tuh bila bacincin pahalanya bertambah. Kenapa? Karena ini termasuk perhiasan yang apabila dibawa ketika dalam sholat itu mendatangkan pahala. Kan 500 kalau sunnah sembahyang itu berataan 500 sunnah dalam sembahyang. Itu ada ulama ngumpulkan 500 sunnah dalam sholat termasuk becincin termasuk itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. من هناك وهنا min hunaka wa huna, bahasa kita dari sana dan sini. Apa artinya guru? Sana sini pintu rajaki itu banyak Jasidin. Sana sini pintu rajaki itu banyak jalannya. Pertama ditulis Sidin di sini. Ini tambahan daripada nang 14 semalam lah. Mafatihul arzaq wa asbabul ghina, kunci-kunci rajaki dan penyebab kekayaan. Itu ditulis Sidin 14 pembahasan. Sudah kita bahas setengah bulan yang telah lalu habis. Lalu ini tambahan pulang. Tambahannya min hunaka wa huna, dari sana sini pintu rajaki itu banyak ajar Sidin. Ditambahiakan Sidin. Pertama, al-iqdamu fi a'malit tijarati ma'at tawakkuli 'ala Allahi min asbabir rizqi. Al-iqdamu bahasa kitanya maju atau diistilahkan wani. Wani bahasa kita. Fi a'malit tijarati,
pada gawian berdagang atau berbisnis. Orang ni wani berbisnis, ada kawanian ma'at tawakkuli 'ala Allah, tapi disertai dengan berserah diri kepada Allah. Kawanian inya berusaha ada dan disertai dengan tawakal. Min asbabir rizki. Nah, ini termasuk penyebab rezeki. Orang hendak parajakian itu wani maju berusaha tuh wani, mencoba berusaha tuh wani. Bila ada kawanian, ada harapan sukses. Amun gayur terdahulu kada mau sukses, kada wani mencoba, dewani gayur. Napa bahasa pian gayur tak? Bahasa kami gayur, kuncut orang nek dewani maju, maandak modal kada wani, menyediakan duit gesan pemodal kada wani. Ini kada pacang maju orang nang kayak ini, karena kada ada kawanian. Nah, cuma jersidin tadi kawanian nang bemodal berdagang atau berbisnis ini ma'at tawakkul 'ala Allah, disertai dengan tawakal kepada Allah. Jangan mengandalkan kawanian saja, tawakal itu lebih penting. Artinya kawanian seorang sudah ada, wani mengeluarkan modal, jalankan usaha, selanjutnya sarahakan lawan Tuhan. Ya Allah, ulun hendak mencari rezeki pian nang halal. Bisa itu Tuhan maatur lagi. Yang penting wani kita bergerak sudah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tajirul jabban mahrumun. Pedagang yang penakut mahrumun, itu ditegah daripada rezeki. Sulit dapat rezeki. Pedagang nang penakut, pebisnis nang penakut, maksudnya inya nih kada wani tadi bang nyorong modal loko bangkrut ya. Belum lagi maju tapi orang ini sudah loko bangkrut ya. Itu ngarannya gayur. Dewani itu jaban ngarannya penakut. Orang hendak dapat rezeki itu wani maju mau ambil rezeki tadi dah. Ada kawanian. Kayak orang bohuma nih, orang bohuma. Pian bohuma bermodal kada? Pasti bermodal. Bahkan kadang-kadang dasar kada mantap modal. Mulai mandabasi kumpainya atau menyemprot. Nukar kada rundap dah. Nukar rundap bercampur ale. Tidak geramokson tercapat mati, tumbuhnya laju juga. Atau herbatop lakas juga matinya, tapi capat juga tumbuhnya. Namanya rundap atau basmilang, lambat matinya, lambat juga tumbuhnya. Tuh ilmu orang berjual obat kumpai. Dah aku tuh hok bahari berjualan nginto. Jadi hafal cuma wah ini mungkin ngarannya napa-napakah kayak naba tambah. Mun bahari kan zaman ulun tuh rundap, basmilang, gramokson, herbatop, campuri ali, DMA. Itu bang bahari tah. Karena racun tikus tambahannya. Ada nang langsung mati, ada nang gula batunya. Lengkap berjualan bahari. Pupuk menimbang, urea, TSP. Nah bang tuh nama ngarannya tak? Puska. Pupuk puska. Luka tangan bila nimbang itu. Tidak menimbang nang biru rajin gasan ma anda kigatah tuh nama ngarannya. Napa ngarannya? Nang kayak kaca atau batu tapi landep. Apa ngarannya itu? Subur gatah. Gawian ulun bahari itu. Mbah, jangan dikira ulun ni berpangku tangan, mengharap rezeki datang ke rumah kade, berusaha. Harus wani hangit kita bermodal tuh. Jangan sampai jadi tajirul jabban, pedagang nang penakut, pebisnis nang penakut. Wat tajirul jasur,
Banyak oleh binatang nih. Kada dikibah sakit, terkapit sakit, hendak belajar juga. Orang bilang hendak belajar itu di lampu di luar situ balihan jen. Tak kesini mah aur jen yuk jauh. Mengerti kayaknya di pandiri kita. Watajirul jasuru marzukun, dan pedagang yang berani itu diberi rajaki. Bila si pedagang ni wani hangit, artinya wani bermodal, wani maju, pacang berajaki kita. Aja pokoknya pian bila hendak berusaha tuh jangan mangkal hati, masak-masak. Berapa bermodal berdagang nih? Oh 10 juta. Wani akan bismillah. Aku wani bermodal 10 juta. Jalan akan sarahakan wan Allah Ta'ala. Sarahakan wan Allah Ta'ala. Jika berjual apa misalnya 10 juta tuh ya, nang bulak balik aja nih, tapi 10 juta. Napa ya? Pintol. Oh sebanyak pintol 10 juta le. Tapi lawan sepeda motornya. Maksudnya nukar sepeda motornya 5 juta, molah patinya berapa, hanya nukar bahan-bahannya habislah 10 juta bermodal nih. Ya sudah, bismillah. Jam berapa pacang turun, nang pacang berjualan arah ke mana, ya sudah bismillah. Artinya ya Allah, ini kesanggupan ulun, ini kawanian ulun, selebihnya ulun sarahakan lawan pian. Mudahan ulun banyak berajaki ya Allah. Itulah kayak lagi. Yang penting halal. Yang penting halal nah kita cari. Ada kawanian di situ mencari nang halal. Orang makan pintol itu kadang kerasaan. Orang makan pintol itu cucok 10.000. Cucok 20.000. Dan tapi kanyang setengah panci habisnya sorangan. Ayo. Untung nyata. Nah pokoknya yang penting wani dahulu bermodal. Tuh bilanya pian hendak berajaki, wani bermodal. Bilanya wani insyaallah dibukakan Tuhan. Marzuk insyaallah dibukakan Tuhan jalan rajakinya. Asal wani dulu. Yang penting wani bermodal. 2. Tarkul maksiati, supaya hidup ini para jakian tinggalkan maksiat. Tinggalkan maksiat, jangan bergelimangan dengan dosa. Fa'an Sauban qala, daripada Sauban ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innar rajula, sesungguhnya seorang laki-laki, yuhramur rizqu, diharamkan akan dia, yuhramu majhul, ar-rizqu lah, berarti barisnya ar-rizqu. Yuhramur rizqu, seorang laki-laki itu diharamkan akan rajaki bizambi, dengan sabab dosa, yusibuhu, yang mengenainya. Orang tuh lapah diparaki rajaki oleh karena banyak dosa. Istilah kasarnya, dosa inilah yang menyebabkan orang itu sial. Dosa inilah yang menyebabkan orang itu kada parajakian. Oleh karenanya kata beliau, tarkul maksiyah, meninggalkan maksiat ini termasuk jalan yang menyebabkan kita parajakian. Yang ketiga, at-takhattumu bil aqiqi. At-takhattumu, memakai cincin, bil aqiq, daripada batu akik. Cincin yang dipakai daripada batu akik. Kan suruhan Nabi lah pakai batu akik. Ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasanya Nabi bersabda, takhattamu bil aqiq, bercincinlah kalian dengan batu akik.
Kenapa Nabi nyuruh bacincin pakai batu akik? Fa innahu, karena bahwasanya ia fil faqra, menghilangkan kepakiran. Amalan supaya sugih puruk cincin dari batu akik. Dari Nabi nah nyuruhnya. Karena batu akik ini fil faqra, menghilangkan kepakiran. Waqad ruwiya aidan, dan sungguh diriwayatkan pula min hadisi Anasin, daripada hadis Anas, wa Umar wa Ali wa Aisyah, dan Aisyah, bi asanida mutaaddidatin, dengan sanad-sanad nang berbilang-bilang. Banyak artinya riwayatnya, banyak riwayat hadis nang menyebutkan keutamaan memakai cincin batu akik. Batu akik nang paling bagus dipakai itu paling sering kita dengar namanya batu akik Yaman. Akik Yaman, sedikit sakit banyak nyaman. Jangan dipaling, sedikit apa aja banyak sakit sedikit nyaman, itu salah. Orang sedikit sakit banyak nyaman. Akik Yaman tuh warnanya macam-macam. Ada kalau pian bisa melihat ulun bacincin warna putih, tuh akik Yaman warna putih. Ada ulun memakai cincin warna hitam bulat, itu akik Yaman warna hitam. Ada cincin ulun hijau sagi empat, tapi lain ini zamrud. Nang sagi empat ada biasanya kadep warnanya hijau, itu akik Yaman warna hijau. Ada lagi akik tuh warnanya kabit. Kabit itu bahasa kita habang hati, warna habang hati. Nah tuh warna-warna batu akik bagus setiap kita memakai itu. Jaka bibinian batu akiknya ulahna halus-halus, dibentuk bentuk lobka misalnya, sampingnya kulilingi berlian kah? Bagus berliannya tuh amle. Lalakian nih bagus batu akik. Nah batu akik bagus itu. Ulun rajin menjual ibuhannya, tergantung batunya. Cari akan guru aja batu akik nang warna apa aja ulun hendak pilihannya. Hijau habang hati, putih hirang, putih guru aja. Nyaman hari Jumat saraba putih. Jadi sampai ke cincin putih. Nah biasa berapa guru maharnya 2 juta gen jualan. Kan lengkap sudah lawan ambannya tuh nang bersih manuakannya lah. Nah bagi anda yang ingin memesan bisa hubungi kita. Ukuran jari masing-masing diukuri dulu. Mau nggak kayak ulun nih jari J 17 ukurannya, 17 atau 17,5. Orang nonggon-nonggonal tuh bisa sampai 20 ukuran jarijinya, 21. Nah tetap ulun 3 bisi batu akik nih warnanya nang habang hati, jangan ada putih hirang hijau ada bisi. Malam ini kada makai nah tak pakai nang ini tadi kuler mau ungkai ada dalam koper banda kuler mau ungkai. Nah jadi bacincin akik itu bisa menghilangkan kepakiran. Nah ini Tuhan maulahakan batu secara langsung ada manfaatnya. Biar kada pian isi. Kalau pang artinya imbah manukar minta isi iyakan pengguru hadamnya kedusahgin. Bila asal itu batu akik, jadi dah sabda Nabi ini langsung masuk yanfil faqra, menolak kemiskinan, menghilangkan kemiskinan. Itu orang pakai batu akik. Lain pada batu akik pangguru ada lagi nang bagus nang kayak zamrud. Zamrud tuh bagus bener, nyata zamrud tuh menolak kepakiran. Harganya aja berapa? Iyalah zamrud itu pian ada nang sampai 600 juta. Pian hendaklah nukarna 600 juta. Ada barangnya nah. Ada barangnya sini nah.
Oh maharat benar pian ada kisah kadegen pasigit nah jangan tapi diungkap-ungkap. Zamrud, kalau orang pakai zamrud itu kan saraba bagus, menolak kefakirannya ada di situ, wibawanya ada di situ, menarik apa bahasanya istilahnya mengeluarkan aura nang di awak ada juga. Jadi bilanya kita makai batu tuh di awak ini model kayak ibarat di film tuh lalu ada nang cahaya na masuk tuh modelnya kita masuk ke dalam model kayak itu tah. Biar kada diisi pian bila manukar jamrut tuh lah batunya timbang nama bisa menimbang jamrut tuh pasti kena baik karena memang batunya itu batu nang sifatnya baik tarus kayak itu tah zamrud tah. Zamrud kayak ini nah zamrud ngarannya bila hijau nang kayak ini nah zamrud bagus tuh. Ada juga nang bagus selain daripada itu yakut. Yakut tuh warnanya bisa kuning. Nah sebelah kiri ini yakut ngarannya. Yakut ini bagus juga sampai artinya ada syair nang maumpamakan Nabi Muhammad itu nang kayak batu yakut. Nah, Muhammadun basyarun wa laisa kal bashari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad tuh jarsidin manusia tapi kada sama manusia biasa, ibarat batu manusia lain kayak batu kerikil, Nabi Muhammad batu yakutnya artinya kada sembarangan batu yakut yakut masya Allah bagus batu yakut macam-macam juga padilatnya ulun kada tapi hafal juga cuman bagus gitu nah apalagi yakut dipadukan dengan zamrud berpasangan namanya ibarat orang anu tuh dua laki bini. Nah zamrud lakinya yakut bininya nah model kayak itu tah hanya rasok nya bila ada karena hitungannya pulang nang dua nih misalnya bergabung jaka si jamrud nih digabung lawan yakut ada nang bisa menghitung ini hasilnya nang ini jar cocok nang ini gesan dibawa kayak ini nya ada guru nang bisa menghitung kayak itu ada nih batu ini jar bila dipasangkan lawan gini cocok dibawa bisnis keluar pulau. Dimana kita diam di Kalimantan bawa ke Jawa berusaha lakas jadi orang sugih. Wah hanya ada guru-guru yang bisa maitihi isi batu ada kayak itu tah. Ulun ada kawan tatamu batu di tanah asa bungas kalau batunya ulahnya utas tapi bila inya mamakai tatamu tadung jadi inyandi kan ada bapadah nah pada tatamu tadung langsung pacolnya di tangan unjuknya ke guru tadi guru aja pariksa akan 6 jah cincin kuning apa isinya aja guru japai sidin bacaan dulu sambil menjapai kayak itu nah sidin kada tahu pada nang memakai ini rancak tatamu tadung tapi di japai sidin basidin japai jah kada bagus cincin ini dipakai. Oh kenapa guru aja ikam bila pakai ini jasidin rancak tatamu tadung takajut inya tahu guru dasar bujur pokoknya bila inya murok nginto apa-apakah tadungnya tidak tadung murah tidak tadung sawah tidak ular pucuk tatamu pokoknya tadung pian mau hendak kena ulun minjem makan loko anda tetamu utas nang batunya tadi banu tadung gak tiadaan makai nang kayak itu jaka nama makai itu utas nih bila makai ini tatamu duit yuha kayak itu. Ada juga utas nang kayak ini nah kabelujuran aja bang batunya tuh kacubung Pangkalan Bun warnanya apa tak ungu unjuk kayak ke guru tadi guru
Pariksa keenam isinya nang ini napa? Japai sidin. Bah aja, tertawa sidin. Tertawa menjapai itu tertawa. Jurang napa? Ini jar bila ikam makai basambur janda hendak menikam. Maka tabalujur bener warnanya ungu. Oh ma aleh jurang. Berarti ini batu janda ngarannya. Nah, cuma kada berataan lah kacubung pangkalan buntu isinya hadamnya nang itu kada berataan. Ulun suah bisi cincin batu batu rubi model kayak merah ada 5 rubi aja ngarannya halus aja. Jadi itu dipariksa sidin japai sidin bah ngini jar bila dipakai nang bujang menaksir taros dia melihat ikam jar tapi ya sidin ada tapinya auranya lambat masuk. Artinya nang bujang tuh bila mau mencangangi behimat hanyar kana bilanya sasambilannya udah mau kana aura batunya kurang kuat tapi sudah kujual payo 15 juta semalam orang nukare 15 juta kada ku padahakan bang wan sidin pada auranya tuh nang bujang kena amuk bini sidin 15 juta hari menjual. Nah makanya bagus bebatu itu bagus. Amonnya makai batu virus bisa warnanya biru atau hijau. Itu biasanya orang batu virus ini bagus dibawa orang nang mencari iwak ke laut, mencari di sungai-sungainya. Bila orang ada batu virus di tangan tuh kada mau mati lamas. Udah mau mati lamas orang taknya batu virus nih itu padilatnya diantaranya tah ulun ada ABC virus hijau jar habar Sayyidina Ali itu hijau aja batu virusnya. Jadi ulun pariksa virusnya nih hijau nih wadah guru beisi hanya beisi napa isinya nih jasidin bilanya ikam makai ada orang buai bakalahi ikam langsung mangsule wah berarti jurang panas nih deh. Lah ada orang pindah nak menampar lo hendak menghantamnya juga. Ada bisi di rumah hentak. Ada juga bisi batu nang dasar panyialan. Ada juga bila makai ngintok ban lah miris, rabah lah beswida motor. Ada bisi batu bacan bahari batunya. Pokoknya bila murok ngintok rabah kah, miris kah, bila nang acara mati lampu kah, hujan kah hingga sial. Ada bisi hendak ambil hak kalau kalau guru aja aku aja makai aja ayo mungkin hakon itu ada bandak rasanya di taping halat jadi di palang-palangan tuh ada depan ulun membuang rasanya ada aja bang. Nah cuman yang paling bagus benar mau rekomendasi dari ulun gasan pian tadi nah sesuai papadah nabi nih pian berduit kawan nukar jamrut tukar kawan nukar yakut tukar kawan nukar akik tukar 3 nih barang jangan kada bisi mun kawata mun paling kada mun dasar artinya duitnya kada cukup menukar akik aja akik barang dulu karena hanya bagamatan nukar batu-batu nang lain belajar bacincin tuh belajar sumbahyang tuh bila bacincin pahalanya bertambah. Kenapa? Karena ini termasuk perhiasan yang apabila dibawa ketika dalam sholat itu mendatangkan pahala. Kan 500 kalau sunnah sembahyang itu berataan 500 sunnah dalam sembahyang. Itu ada ulama ngumpulkan 500 sunnat dalam sholat termasuk becincin termasuk itu. Nah itu kisah becincin lah. Terus yang keempat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghaslul ina membasuhi wadah wa taharatul fina membersihi halaman yurisanil ghina mawarisi kasugihan. Ini salah satu amalan sugih nang di rumah tuh wadah-wadah dibasuhi
Jangan sampai pian imbah makan tuyuk piring. Ada orang panguler dasar ada sampai habis di lemari nyerba basuh. Ada binian kita. Jadi di rak piringnya di dapur tuh piring berapa lusen ampuninya. Habis berapa lusen tuh hanya rebah basuh. Suah lah pian tetamu orang kita. Ulun suah. Nah jinya anak habis mah aja piring di rak. Ulun lihat di pembasuhan barandak satu yuk. Nah itu kada bagus tuh. Itu mewarisi pakir. Nang bagus tuh kayak apa? Bila wadah dirigat basuhi. Tuntong makan basuhi. Munja orang tua bahari tuntong makan hari malam jangan dibasuh. Isok aja ayuha isok kada bapak. Cuman jangan sampai tak isoknya habis sampai bekulat di piring. Ada nang beletung berjalan di piring, beletung hulat nang anuna kaluncatan ninya. Ada nang hulat kilan nginto, hulat kilan nang mudi sakilannya berjalan sampai nang itu banda di piring ya meririget. Naudzubillah min dalik lah bisi bini parigetan. Bisi bini parigetan kayak itu berpikir cari bini basa. Bujur mau kena kayak itu ya lah. Apalagi pembarangan sudah basuh penguler kena nang mana pasti cawat kutang penguler orangnya kada pembersih hati-hatian binian kada sekong laki aneh nah tukang hasut lah lakian orang nyuruh beberesih biniannya nyuruh beberesih jangan pembarengan hidup. Nah terjadi apa ngarannya wadah-wadah dibasuhi. Lalu jasidin taharatul fina halaman disapui. Kita bahalaman rumah kita jangan sampai halaman tuh riget. Apalagi sawat di palatar, tahi ayam, tahi itik, tahi japun, tahi angsa, tahi burung, langkap, tahi kucing. Kada bisa disapui. Rajaki kada mau beparak buntungnya. Rajaki kada mau beparak, orang nangka itu penyialan hidup. Ayo bebarasi, subuh tuh na dibarasihi, rumah dibarasihi, halaman dibarasihi. Atau pagi-pagi halaman kada dibarasihi, sore-sore kena aja mencari paloh kamarian nih. Halaman disapui, daun-daun dipilih. Kayak itu. Ini kada bisa lalu bang bebarasih. Kada mau sugih nang kayak itu tak. 5. Wa min zalika dan daripada nang demikian itu penyebab sugih nih. Ittikhadzul ghanam fil bait, memelihara kambing di rumah, bukan dalam rumah, maksudnya baharaguan kambing. Nah teh maharago kambing nih kunci sugih. Ya nukar kambing. Nah, Nabi madahina. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, al-ghanamu barakatun, kambing itu beberkat. Ini Nabi nama dahina. Al-ghanamu barakatun ya Nabi. Wa khassatan fi zamanina, lebih khusus lagi di zaman kita ini. Fi zamanina hadza, di zaman kita ini. Alladzi yang lau zada fihi syai'un minat ta'ami, jikalau kelebihan padanya oleh sesuatu daripada makanan, lam tajid, tidaklah mendapat oleh engkau man ya'khuduhu, orang nang artinya mengambil makanan tadi, wa yaqbaluhu minka, atau nang menerimanya daripada engkau, waramyuhu fil mazabili, dan membuangnya pada tempat sampah, minal batari, itu termasuk sifat sombong, wa kufrin ni'mati, dan termasuk kufur nikmat, wa yukhsha minhu su'ul aqibah, wa yukhsha, dan dikhawatirkan minhu daripada inya
su'ul akibati, jahat kesudahannya. Jadi bahasa kita apa? Nih Nabi, kambing itu berberkat. Wabil khusus di zaman kita nih. Zaman kita ini kata beliau zaman di mana orang makanan banyak labihan. Bamasak labihan, baulah wadai labihan, macam-macam labihan. Amun sampai kita kata beliau ramyuhu fil mazabil, membuangnya ke wadah sampah, sisa makanan tadi dibuang ke wadah sampah, minal botor, itu termasuk kesombongan. Orang menimbai makanan ke wadah sampah itu termasuk sombong. Wa kufrin ni'mah, termasuk kufur nikmat, dianggap Tuhan kada bersyukur. Dan dikhawatirkan apa? Su'ul akibah, akibatnya sangat jelek. Gara-gara membuang makanan bisa menyumpah. Nasi dibuang, brok buang. Padahal nasi itu baik Mas. Tapi dibuang ke wadah sampah. Menyumpah inya, ya Allah, jangan lagi ulun diparakakan orang ini. Pas kada berejeki lagi, kelaparan. Napa habar? Wadai dibuang, menyumpah rezeki ini. Inya ni kada bersyukur, ya Allah lawan ulun, jauhakan ulun daripada inya. Harau rezeki berjauh. Makanya jangan berbuang-buang makanan tuh, jangan. Ada sisa kumpulakan. Ada sekalinya baharagu kambing. Kamana mojok sisanya? Ka kambing. Mau kambing makan pizza. Kambing makan pisang keju. Ya kita lajari. Yalah, kada tunggal kambing makan kumpai. Nah kita lajari dong, sesekali kumpainya tuh nang nyaman-nyaman. Sisa makanan kita kan kayak itu. Nah kiaslah lagi yang lainnya termasuk mungkin baharaguan hayam. Kita niatakan apa? Bila ada nasi dingin jatah hayam, atau baharaguan itik. Karena bila ada makanan lebihan unjuk ke itik. Atau kucing kita baharaguan, nah kena unjuk ke kucing. Bagus saja. Cuman di sini nang direkomendasikan sidin apa? Ittikhadzul ghanam, baharaguan kambing. Karena jelas Nabi menyebut al ghanamu barakatun, kambing itu berberkat. Tampulo layau ka kisah kambing. Ada orang petakon, guru jar, mana afdolnya hari raya haji itu berkorban kambing gasan 1 orang atau berkorban sapi gasan 7 orang? Afdol mana? Jawabannya afdol kambing gasan sekong. Kenapa? Satu alasannya nih. Nabi tadi nyambat di sini apa? Al-ghanamu barakatun, kambing itu berberkat. Ini satu dah kelebihan kambing. Dada Nabi al-baqaratu barakatun, sapi itu berberkat. Dada Nabi nyambat sini. Nabi menyambat kambing. Yang kedua, Nabi Ismail itu diganti pakai apa? Wa fadainahu bidhibhin azim, ya Tuhan. Kami tabus Ismail itu dengan sembelihan nang gonol. Apa nang ganal itu? Kibas kan? Kibas itu jenis kambing, lain sapi. Jadi jar guru kita afdol kambing karena melihat dinisbatkan ke cerita Nabi Ismail tadi. Jakanya Ismail diganti pakai sapi, ya tentunya harat sapi. Tapi Ismail digantinya pakai kambing. Jadi afdol nyumbalih kambing. Jadi pengguru kayak apa? Kami di barisan guru kambingah nukar 7 ikong sapi ya. Kambingah sapi ya. Nang mana am? Kambingah sapi ya aja. Hadangan nah. Orang kandangan kah? Ulun ada nginom di kandangan. Hari apa tadi ya nginom? Minum na apa pian ya? Ane ulun. Jarulun teh isa aja. Teh isa aja. Jadi ulun ni tak koreheng. Untung kan ulun bepada susu es. Ya kalau ulun bepada susu isa aja. Tak susu isa.
teh isah aja tertawa dasar lugat orang le. Coba kakak luar di depan orang nakon kayak itu teh SK aja tuh di keluar teh SK aja pelanggan aja nak bira makalahe teh SK itu kalau wae maka itu pandir aja. Nah jadi amun nyepian hendak bahan dilan nang barisan kayak itu silahkan kenapa apa. Yang penting mulai 10 Dzulhijjah embah sembahyang hari raya sampai 11, 12, 13 hari tasyrik tidak ada ibadat nang paling utama kecuali menumpahkan darah. Maksudnya bakurban itu ibadah paling afdol di 4 hari itu. Maka siapapun di antara kaum muslimin nang memiliki kelebihan rajaki dalam 4 hari itu disunnah muakkadkan inya berkorban. Sunnah. Memang gawian korban itu sunnah, tapi bilanya korban itu digawi berarti inya menunaikan fardu kifayah untuk orang sarumahan. Nya sarumahan tuh dituntut seikong barang berkorban. Nang mampu lah, nang mampu. Mun nang ada mampu tuh ada disuruh. Ada dalam 4 hari itu duit kawan nukar kambing seikong berarti kawa berkorban. Anggap aja 2 juta kambing kacang. Kuros kambingnya 2 juta jurang baik wae. Ada nih harga kambing 2 juta dalam 4 hari itu dan pian nih dasar mampu menukar. Tukar. Bila kada menukar tuh diancam oleh Nabi. Napa Nabi mengancam? Man kanat lahu sa'atun ya Nabi. Siapa nang ada beisi kaluasan rajaki inyane bisi kaluasan rajaki falam yudhi tapi kada mau berkurban fala yaqrabanna musallana jangan mamaraki penyembahyangan kami jauh ya Nabi. Kami kada ketuju lawan orang nang mampu tapi kada hakun berkorban bejauh pada kami itu ancaman Nabi itu. Istilah bahasa kita Nabi kada ketuju melihat orang itu. Mun Nabi kada ketuju napa habar biar gawiannya sunat tapi ada ancaman loh ini ada ancaman. Nah makanya dangari nang mana mampu nukar kambing seikong hari raya haji ini jangan kada berkorban tukar seikong barang malah pasakan nang di rumah. Maka bila pian mau berkorban oh pahalanya ganal benar. Di antara pahalanya apa? Seapa jumlah rambut di hewan tersebut itu dihitung sahelainya satu kebaikan. Kawala pian menghitung berapa bulu kambing, berapa ribu am kira-kira, itu pahala pian. Apalagi bulunya kandal kayak biri-biri itu. Domba itu nampian sembelih banyak lagi pahalanya. Makin banyak bulu makin banyak pahala. Satu itu kebaikannya diantaranya. Ada lagi dalam hadis lain Nabi menyebut man qarraba qurbanan. Siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan cara berkorban. Fa bi awwali qatratin qatarat min damiha maka tatkala orang menyembelih muncrat darahnya nang pamulaan orang menyembelih truk digental orang cis darah keluar. Tuh fabi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Tuhan maampuni Tuhan maampuni segala macam dosa inya dan dosa orang nang sarumah lawan inya. Tuh padilat orang berkorban nang berkorban dapat ampunan dosa sarumah nang lawan inya bang dapat ampunan juga. Makanya jangan kada berkorban itu ibadah tahunan. Jangan kada berkorban. Jangan kada berkorban. Adapun nang memang kada mampu jangan dipaksa. Jangan guru we hendak nukar kambing seikong gula aja hutang. Berarti kada kawa berkorban ngene. Nah, nang kada kawa berkorban apa? Hadangi orang matare. Memakani dagingnya barang ya Allah orang menyembelih kita nang mencicipinya itu kerjasama kerjasama.
Nah, jangan kada bakorban lah tuh ngatakan bujur-bujur, jangan kada bakorban. Nang mana kawa bahandilan nukar sape silahkan. Kita cari na sape harga 14 juta, orang betujuh 2 juta seorang. Sama aja lo nukar kambing tadi seikong lah. Nah, ayo yang penting bakorban, yang penting bakorban. Bagi orang-orang yang berkorban sifatnya nazar, maka kada boleh inyani mamakan walau sehimpil daging. Dah boleh. Sabukuan dibagi-bagi lan orang. Karena sifatnya korbannya nazar. Aku buhannya aja bila ampih garing. Nih aku nih pokoknya sebelum hari raya haji ini aku ampih garing, aku berkorban. Pas ampih wajib tuh berarti menyembelih, tuntung menyembelih, beriakan semua nang berkorban nih kada boleh napa-napa itu karena nazar. Beda hukumnya dengan korban sunat. Bila korban sunat itu disunnahkan bagi nang berkorban marasai dagingnya. Contoh nyembelih kambing, ini kurban sunat aja, kada kurban nazar, nyembelih kambing. Mbah Tuntong menyembelih dapat daging 3 kilo. 3 kilo misalnya. Nah, sudah 2 kilo dibagi ke orang. Bagi mantah. 2 kilo bagi mantah orang. 1 kilo masaki. 1 kilonya dimasaki. Ulah sate kambing, ulah tongseng, tong lawan seng. Ulah tongseng makan sunat, nyatakan tak sunat nang bakurban mamakan sembelihannya tuh sunat lah. Jangan terprovokasi pandir orang kampung tuh. Wadah kami itu banyak benar pandir kita ini nama nalah aja nang kana korban kada boleh makan itu banyak di keluar kita nang mana nang kana korban kada boleh makan. Jar ulun mamadahe tu sidin hendak dagingnya makan ampun pian. Napa? Kada nazar juga kalah. Kurban sunat ha. Jakanya nazar kada boleh makan. Tapi karena ini korban sunat, maka disunnahkan mencicipi. Walau sehimpil daging, walau 2-3 himpil, yang penting dirasai. Paham gak? Nah itu korban tuh jangan awak kada dompet marasai, jangan. Itu berkat sembelihan itu. Berkat. Nah, tak. Jangan kada berkorban lah nyatakan tak. Jangan kada berkorban. Nah, nyatakan pulang ke ini nah. Ini orang kampung rancak salah paham. Oh, umanya kiple. Ada kawannya kiple. Oh, umanya kiple jar. Nya kiple ini sugih orangnya. Galang aja sampai ke siko. Oh, umanya kiple jauhnya samlan mana we. Oh banyak kiple aja. Ano ikam berkorban kah tahun ini? Kada jauh banyak kiple. Aku sudah tahun tadi. Ranjak ada pendangan orang pandir kita. Ini pandir nang salah. Pandir nang salah. Jawaban seperti itu jawaban yang salah. Kenapa salah? Kurban itu disuruh setiap tahun bila ada kemampuan berkorban. Hari raya haji tahun tadi kita mampu nyembelih sapi seekor. Hari raya tahun ini misalnya kita nyembelih kambing aja, tetap berkorban karena korban itu kesunahannya berulang-ulang tahun. Tahun tadi sudah berkorban, nang ini berkorban pulang. Tahun kina berkorban pulang sampai akhir hayat bila tatamu hari raya haji berkorban. Itu jangan salah paham. Dikira sidin berkorban sekali seumur hidup. Lain nang sekali seumur hidup itu akikah. Akikah sekali aja seumur hidup. Mun ada orang bakikah saben tahun atau luput. Akikah tuh saban sekali seumur hidup, korban setiap tahun. Ingatakan toh, ingatakan bujur-bujur ingatakan. Jangan salah paham. Ini ranai nang sugih ranai juga. Aku sudah aja tahun tadi. Nah, aja orang kampung kada tamakan daging kita tahun nek. Itu salah paham ngarannya. Kesunahannya itu berulang-ulang tahun.
Itu kurban tuh. Imbah itu pulang ada nambah takon. Guru jar. Ulun ni belum akikah. Tapi tahun ini karena kurban. Kayak apa yo? Oh, kayak apa yo? Kan ulun ni belum akikah. Masih tasande awak. Jar. Tapi ulun karena arisan kurban. Kayak apa ini guru? Nah, ayo dimaba. Jawabannya simpel aja itu. Pokoknya bila masuk hari raya Idul Adha sampai 3 hari tasyrik itu nah 13 Dzulhijjah tidak ada ibadat nang paling afdol kecuali bakurban. Berarti pang mun hendak baakikah di situ luput kada tepat. Pian bila hari raya haji bakurban, bila hendak baakikah bulan Maulid nyaman aruhan. Yalah, beadakan arisan bulang orang betujuh nyembelih sapi seekong. Nah, kawa aruhan nyembelih sapi seekong pang bulan Maulid. Jadi bila bulan haji bakurban, jangan baakikah. Bakurban. Walaupun kalau kita hendak meneliti ada aja pendapat nang lain. Kalau Imam Ibnu Hajar beliau mengatakan kadakawa dicampur niatnya bakurban, bakikah. Itu jar Imam Ibnu Hajar. Jar Imam Romli pang bulih hei jesidin kurban plus akikah. Nah bisa pian lagi menimbang isi kantong. Kira-kira aku nih manukar kambing seekong hari raya haji ini gesan bakurban kawah aja pang. Baakikah kawah Jepang kayaknya bulan Maulid nih. Sudah bulan Maulid jika na baakikah. Nih hari raya haji ini bakurban aja. Itu. Jadi rajin sapalih ulun ada nan tertawa melihat. Orangnya betujuh lah seekong sapi nih. Jadi manya kiple, manya samlan, manya udin, manya adol, manya amat, manya utuh, manya Allah. Betujuh nih. Nah, jadi manya kiple, nya samlan, manya udin, manya adol, ini niatnya bakurban. Beempat nih bakurban. Jadi umanya utuh, umanya Allah lawan umanya siapa tadi? Nah, aku jangan ingat lagi. Umanya siapa tadi? Umanya utuh, umanya Allah. Ayo barangnya dah. Mau ya. Jadi nomor 3 ini apa? Aku penyembelihan ya niatnya akikah. Jadi penyembelihan ini nah ini kurban si ano. Ini akikah si ano. Wih, lucu juga. Biasa kita tatamu nang itu. Boleh aja. Enggak apa-apa apa? Ini hendak ya, Pak. Nah, tapi orang tuh dipikirkan ibadah tuh ada waktunya nang terafdol. Nah, mun di hari raya haji lawan 3 hari tasyrik tuh kadadana afdol kecuali bakurban. Kayak itu. Jadi akikahnya kaina gin. Akikah tuh apabila hendak bebas, apabila hendak. Paham ya lah? Itu. Mun kawa bolang mencari binatang korban tuh gana-gana. Azimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum. Janabi ganal-ganal mencari binatang kurban karena inya pacang jadi kendaraan ikam di hari kiamat kena pas menyubarang. Kendaraan kita tuh betujuh bahaup. Betujuh bahaup kesan menyubarang han. Aya apa? Makan kendaraan pian nyobarang di titian gena. Nah, nangka itu tuh ada aja betakon sudah suahulun ngisahkan lah. Kaninya kendaraan kesan nyobarang lah. Nah, jadi betujuh, ini nama mencatar nih betujuh. Orangnya mencatar nih. Guru ya kami kan mencatar jadi betujuh deh. Tapi guru saya ikong masuk neraka ya, Pak. Maka kan ini pecah matar ke surga. Tapi saya ikong masuk neraka. Bapak gini akal nek. Hadanglah aja guru. Anu bu nginom mulai jasiden. Nginom anu jasiden. Ini urusan Allah Taala anu tohlah jasiden. Ikam jangan tapi mencampuri.
Ini urusan Allah Ta'ala. Ikam manusia yang tapi empat campur. Ikam aja ada jelas masuk surga atau ke neraka. Jangan lupa campur. Cuma jasidin aku beri gambaran. Ngarannya itu sudah dicartar oleh orang betujuh. Mun seikong pacang masuk neraka juga. Atarnya hulu be-6. 6 tuh atarnya hulu ke surga. Jadi kan aja jasidin bah tuntong. Bebuliknya mambilin seikong tuh pulang. Ingat aja jasidin. Itu le guru jasidin. Ada deh juga dalam kitab jawabannya. Bahaya tahu lagi. Itu urusan Allah Ta'ala, jangan tapi diurusi. Masalah nainya tak tinggal ke neraka tuh urusan ninya nginto. Bapak seorang mau urusi behihimat malah lain. Nah ini kisah berkorban lah, paham lah. Nah pasan kesan penyembelihan bolang. Pian bila jadi penyembelihan binatang korban, tolong benar hadis Nabi diamalkan. Kenapa? Landap ladingnya, landap pisaunya, dan menyembelih itu secepat mungkin. Ulun bisi kakawanan itu termasuk ada bisi grup di Kabupaten Tabalong, jadi grup penjagal hewan. Jadi buhannya ini dilatih menyembelih itu sekali tarik, sekali tunjul ke bawah, tarik ke atas, sudah pagat. Kandal kayak apa aja pohon gulu, hadangan toh, sekali tunjul ke bawah, tarik ke atas, selesai. Ada tekniknya. Ada tekniknya menyembelih nangka itu. Kadang nang menyembelih itu nangka ini nah. Nambah gental kayak orang menyinso nang ini. Itu sakitnya, sakit. Coba penyembelihan tuh belajar teknik menyembelih nang set gaya set supaya menyala abangku. Penyembelihan itu menyala abangku. Gaya set tapi dasar bujur paget, urat makan, urat pahinakan tuh dasar paget. Makanya ini ada pelajarannya. Nah jadi buhannya tuh saban hari dilatih menyembelih. Kemana nya menyembelih? Di tempat orang berjualan daging sapi. Jadi nang berjualan daging sapi ini tiap hari memanggil buhannya tuh. Ada gurunya di situ nang malatih bubuhan kawanan ulun nih. Jadi dasar terbukti ada buhannya tuh menyembelih sapi nang kayak ini ada. Dasar nang set 2 kali aja, set ke bawah, tarik ke atas, pagat. Itu ada tekniknya. Jadi kayak peresmian majelis ulun tadi kan, kawan ulun tuh datang, inya ulun suruh sembelihakan jalan, tampayakan lawan orang kampung cara ika menyembelih nan capat. Tampayakan. Ya orang kampung ini nama mengikuti tanduknya nih. Nah duduk situ. Set duh aja lakasnya paget aja. Kayak apa landapnya aja wasinya ngene. Bukan masalah landapnya, wasinya memang landap, tekniknya ada juga. Biar landap, mun kada tahu tekniknya tetap begental. Kalau nang ini begental karena kayak manggarut paya. Nah, tapi belajar nan capat kan Nabi nyuruh gitu supaya inya capat mati. Jadinya kada sakit. Nya kada sakit gitu. Ya binatang tuh himpongnya bila cepat mati. Nah langsung nya nak bekunjak kayak itu nah. Harakatud dabah kan. Tak bekunjak habis. Nyaman orang menguliti udah. Nah, itu. Dia makan dulu sapi itulah bujur-bujur mati, nyar dikuliti. Ini kada sapinya masih bekujak-kujak itu kuliti langsung aja. Itu mati mudar ngarannya. Tuh narancak ayam nang eta. Noh, orang ibah menyembelih. Tok sembelih orang. Masih begegah ayam nih. Tak begegah aja. Culupnya ke kawah. Berarti ayam tuh mati dikah? Tuh mati mudar bangkai hukumnya haram dimakan. Talahakan inya begelebak lo. Nah, begelebak begelebak habis. Dada lagi garaknya. Culup lagi. Itu orang ada sabar nyana rancak kayak itu tuh orang tuntutan kamilah jar ini pasanan sekian ribu sumbalihakan ini kehendakan cepat tuntung kehendakan cepat dapat duit akhirnya kada memikirkan lagi halal haram
Yang penting sembelih buat jaka udah selalu sembelih sakale buat lagi hidup tuh ranai. Ulun kada nyuruh bang lah, cuman tuh istilahnya sama pada bangkai, iya pak. Nah jadi jangan sembarangan kita nangkai itu tuh lah. Nah itu tuh pasan gesan buhan penyembelihan, pasan pulang gesan nang tukang rimpong, nang marimpong sapi neh. Amonnya bisa menghipnotis sapi, itu aja suruh marimpong sorangan. Nya dan untuk hipnotis sapi. Nah, bacainya di telinga sapi. Ya. Duduk. Ya. Duduk sapi. Berabah sapi. Bahadap kiblat. Tahu sapi di kiblat. Beranai aja nya. Kada bata talian. Krak, sumbalik. Ada yang bisa kayak itu. Tapi kada ada di Banjar. Jauh di Jawa. Ada yang bisa menghipnotis sapi. Bagus bener aja kada nang itu di kampung. Kada lapah kita nak menimbai itale. Aku rabahkan sapi bah uyuh bener. Ada nang halo mana halo ajar. Ada kala halo na pasangan lasong raja nda. Rasa nyumpali halapatan betis. Tidak balok aja saya kong balok aja sorongi balok. Rami bener. Nyanang lihai marimpong ni buhan penyembelihan nang jual daging hari-hari dah. Inya di penjagalan to lihai bener marabahkan sapi. Sorangan gin kawannya marabahkan. Ada tekniknya lah gawian inya bang. Cuma kita orang kampung nih ngaran gawi sabumi bang leh. Gawi sabaradaan jadi rame setahun sekali ha. Lalu kada parlo gen maambil ibu buhannya to. Kita gawi bersamaan aja. Ayo ya sekong ceret ya tarik apakah muyak ya sekong. Rame ulah raya haji itu rame benar. Menggerung kena anunya kena bibinian anu tak anu disoroh apa mamusuti nang anu tah mamusuti kepalanya meminyaki ada nama minyaki tanduknya minyaki tanduknya lawas idin minyaki tanduknya. Cel jurang disasadangi bang jurang anu jesiden aku kagandangan ampun lakiku kam ja. acil mau bener kada bina balawas sekalinya musuk ning itu anu sidin kagandangan laki arwah laki mate jadi mirip jeseden kayak tanduk nih gandalnya. Mau bener leh ayo. Habib binian kena minyak rambutnya. Nah, dah. Tuh ada aja sindirannya ninta. Karena Nabi Ismail tuh sebelum hendak disembelih Nabi Ibrahim dimandii. Ya sapi itu dimandii juga, bersihi dulu awaknya disabuni. Nabi Ismail dimandii, dipuruki baju. Nah sapaleh rajin ditukupi ya leh, pakai kain. Sapaleh, kada babajugin kada bapak, tukarakan penyembelihannya aja bajunya. Jangan sapinya nih dibajui kepintaran. Maulah tukang jahit, maulah kan baju sapi tukang jahit aja. Oh mak jurang, kene bah tuntung kurban siapa nama kai? Ada usahakan. Nabi Ismail dicalak matai, mas sapi dosah lah. Apin kena mencalak matai juga, matanya udah hirang. Nah, cuma di minyak rambuti, diharumi Ismail tadilah, lalu dibawa Nabi Ibrahim dibawa kamina nih. Kamana aja Siti Hajar hendak bertamu. Bahasa sidin bertamu kepada Allah. Kada madahakan wan bini, pada hendak nyumbalih anak. Kada madahakan kada. Beranai ya apa Nabi Ibrahim dah hendak madahi nyata dah bini bisa kecewa mau anak hendak disembelih. Nah di situ kena Nabi sudah tulak sampai ke Mina ta. Nabi Ibrahim ini siap beradaan dah. Landap ladingnya. Dites sidin ke batu aja belah dua karena lading sidin kada mungkin kulimbit kada pagat. Nah tapi Nabi Ibrahim ini sebuting bayah hendak menyembelih itu tak ucap al-aun anta ya waladi, mudahan nakai Tuhan menolongi ikam.
Itu tak ucap sebelum menyembelih. Bismillah, Allahu Akbar. Nah, bagi jim, tahu lagi. Gentel. Asa kadede paget. Jangok. Kada apa-apa Ismailnya masih kada paget. Tumpul kah jangan Nabi Ibrahim? Andak pulang ke batu, dua batu. Mustahil ngini nang kada paget. Nah, sekalinya tak ucap doa kuitan diijabah Tuhan. Jadi jara ulama mengomentari apa? Seandainya Nabi Ibrahim tuh kada ingat mendoakan Ismail supaya ditolongi Tuhan, paget gulu Ismail tak? Paget gulu Ismail. Seandainya pulang gulu Ismail paget, niscaya sampai hari ini jadi syariat untuk umat Nabi Muhammad bila bisi anak wajib menyembelih seekong. Untung. Jangan tidak sarai aku ikam itu sembelih abahmu. maka nang disembelih ini nampak mintarnya, nampak bagusnya akhlak Ismail ini kira kisah bagusnya akhlak. Jangan nampak buntatnya disembelih ada bapak. Menjinit hari-hari, main slot hari-hari. Ini wajar jadi sembelih. Oh, alhamdulillah Bang, akhirnya pas sembelihan berikutnya wafadainahu bidzibhin azim, menggerius paget rok nah Nabi Ibrahim. Iya am sudah mati am Ismail. Sekali bebuncalak Ismailnya tak ke pinggir nang paget pohon gulu kibas nang di sorga diturunkan sebagai gantian Ismail. Lalu berlaku syariat Nabi Ibrahim sampai ke kita. Dua syariat Nabi Ibrahim yang ada di kita, bakurban lawan basunat. Basunat Nabi Ibrahim, sidin basunat umur 80 bahari. Jangan dibayangkan umur sidin panjang. Kita 80 sunat ha. Mbah. Mau terus syariat Nabi Ibrahim kan sampai hari ini digawi oleh kita. Itu tuh untungnya sawat sidin mendoakan, makanya jar Nabi apa doaul walidi liwaladihi kadoain nabiyyi li ummatihi. Doa kuitan terhadap anaknya seperti doa Nabi terhadap umatnya, lakas kabul. Nah itu tak, makanya dilindungi benar Nabi Ismail tak. Sampai kami nak sidin lah nama nyembelih dah siap, nama nyembelih dah nah lobang udah disiapakan. Jarat ya Ismail tangan ulun, jarat batis ulun supaya ulun jangan terlalu sakit mun ulun begagah. Jarat supaya ulun jangan banyak gerak, kenapian kasihan melihat ulun bahaya. Jarat siap nama nyembelih dah. Jangan iblis tuh langsung datang tak? Datang setan dia datang. Ibrahim, kau ini lawas kada beenak. Timbul-timbul baya beenak hakon menyembelih. Bungol. Je setan nih. Je Nabi Ibrahim, apa kau menghalangi aku? Aku kada betuhan wan kau. Tuhanku Allah. Allah nyuruh menyembelih anakku. Aku nina disuruh Tuhan, laukana li ibnun la adbahannahu fi sabilillah. Aku ni suah bepandir bahari mun aku bisi anak gin ku sembelih demi Allah. Ingat akan je Tuhan nazar ikam bahari. Ni ku bayari. Allah nyuruh. Hungol ngene je Nabi Ibrahim. Aku diawar ambil sidin batu takup hantup sidin. Nah, orang melontar jamarat, melontar jumroh waktu bahaji. To ditawak manawak setan. Ismail pulang dianuinya. Mael ja. Kau ini kata pintar. Hakun mau empati abahmu. Ikam ini anak satu-satunya. Muha ikam bungas, ikam pintar, ikam lincah, ikam disayangi. Tapi hari ini ikam dijebak oleh abah ikam. Ikam hendak disembelih. Jah Nabi Ismail. Sidin tu Nabi bungole. Sidin tu Nabi kada asal-asalan pang begagawi, pasti suruhan Tuhan. Ya kalau setan leh jar Ismail nih betakon. Je setan kuda dengar je perintah Tuhan pang. Nah je Ismail mun perintah Tuhan aku siap disembelih abah. Jangan disembelih, labih pada disembelih. Siap aku.
bah ja setan sama dua beranak. Ambil Ismail betul takut tawaknya picak mata setan sabalah. Tuh Hajar didatanginya ke Makkah. Oh Hajar kam nihatlah lakimu wan anakmu subuh tadi. Na musti hatulak mamandi maharumi membingkingi anak. Tahu pada tuh anak tuh anak disumbalih tahu ke ikam. Datang kepada Hajar. Oh jah Hajar lakiku tuh kada bungol. Lakiku tuh Rasul, inya tahu mana nang disuruh Tuhan, mana nang godaan setan, inya tahu. Napa gerang? Ujar itu perintah Allah. Nah, jahajar. Mun perintah Allah jangan Ismail disembelih, aku gin sanggup. Mungol aja setan sakungkol sakataraan. Nih, karena usir pulang, karena tawak pulang. Nah, lalu tak ada nang tiga jamarat, ada jumratul ula, jumratul wusta, jumratul aqobah. Tuh orang kena bila di Mina melontar jumroh. Nah, 7 biji batu. Takut 7 biji batu. Ula pindah ke wusta, kena pindah di aqobah. Mabit di Mina. Bemalaman di Mina. Namun orang-orang haji reguler tuh di Kimah. Guringan di Kimah. Mun haji plus nih rajin ada nang guringan di hotel-hotel parak situ. Nah, tak mudahan bahaji beradan. Nah, bila bahaji marah saya. Mun kada bahaji kada tara saya, mun umroh kada tara saya melontar jumroh dede malalui bener. Nah, tuh jemu tawib tuh orang melontar jumrah di situ. Melontar jumrah tuh di situ tunjukkan tempatnya bener menggawinya kada. Menggawi nang itu pas di hari raya haji beturang. Ada nang malapas ihram melontar jumratul aqobah, ada nang nih apa ngarannya tahallul awal. Nah, ada sapaleh tahallul awalnya maambil tawaf bedahulu Mbah Tuntung wukuf di Arafah mabit di Muzdalifah langsung tawaf ke Ka'bah sa'i tahallul begundul kepala begundul. Nah kainanya aqobahnya bedudi ada juga nang Arafah Muzdalifah aqobah tawafnya kaina itu biasa jamaah haji kita kayak itu tawafnya bedudi pas papadatannya. Namun bubuhan haji plus ini nyaman, haji plus ini nyamannya tawaf bedahulu orang rahatan kada tapi banyak di Makkah nya ke Makkahan tawapan orang di Mina bemalaman nya ke Makkah nyata nyaman sedikit. Kami semalam kayak itu pang bedahulu tawaf nya reguler tak bana tak bedudi biasanya bedudi kayak itu. Nah ulun semalam pas tuntung tawaf sa'i mulai tawaf setengah tiga di Arafah maghrib keluaran pada Arafah sampai ke Muzdalifah jam 11 malam sampai Muzdalifah sembayang isya di situ kan wan maghrib jamak takhir mabit setengah 1 jam 1 keluar pada Muzdalifah kami langsung ke haram tawaf setengah 3 mulai tawaf tuntung tawaf kapasaian sa'i sembahyang subuh di tempat sa'i belum tuntung sa'i subuh dah karena orangnya jajal banyak sudah sembahyang subuh di sa'i tempat sa'i habis itu tuntung sa'i kada lawas behunjur satu mat berenang nginum zam-zam komat orang sembahyang hari raya 4 sembahyang hari raya keluar begundulam lagi mineng kepala kayak tuyul. Rugi bahaji itu rugi kada begundul rugi wah ya apalagi hendak menghabiskan rambut di kepala tuh. Nah bahaji itu amun umroh kan kawah aja hendak pabila haji sekali setahun aja. Nah makanya rugi mun kada digundul kepala tuh lakian lah binian jangan umpatan begundul juga bayar boleh oh banyak Allah aja bayar muka kepala mining juga kepala kada bebutungannya Allah lagi. Nah itu tak jadi mudahan naik artinya nih kawak berkorban beradaan nih lah. Nah hari raya haji ini kawak berkorban. Nah terakhir sekadar mengatakan hari raya haji ini batakbiran 5 hari. Batakbiran tuh 5 hari. Takbir anunya nih muqayyad nang mengikuti sholat itu 5 hari. Jar pemerintah misal ini umpati pemerintah aja lah jangan umpati di Makkah waktu kita lain waktu Makkah
Misalnya aja pemerintah Senin kita hari raya, berarti hari Ahad tuh hari Arafah. Yalah. Subuh hari Arafah sudah disunnatkan bertakbiran. Misalnya kita hari Arafah hari Ahad, tuntung sembahyang subuh, Assalamualaikum warahmatullahi. Takbiran lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai hari Arafah. Sunnat. Mbah Johor kena takbiran pulang. Mbah Asar hari Arafah takbiran pulang. Maghrib malam hari raya takbiran pulang. Terus bertakbiran sampai asar tanggal 13 Dzulhijjah. Misalnya Senin kita hari raya, berarti Salasa Arba Kamis. Sore imbah asar hari Kamis, nah itu paampihan kita batakbiran. Ingatakan toh? Ingatakan. Cuma batakbirannya nang mairingi sembahyang. Amun nang mursal nang bebas itu malam hari raya. Malam hari raya sampai ketika mendekati sembahyang Idul Adha. Idul Adha ini sunat bacapat lah, bacapat gawinya. Bila sudah masuk waktunya gawi lagi. Jaka rajin Idul Fitri jam 8 atau setengah 8, ini jam 7 sudah digawi. Supaya napa? Lakas menyembelih. Nah, mun hari raya Idul Fitri dianjurakan benar balamba kayak itu tah. Nah, ingatkanlah batakbiran 5 hari. Jangan takajud bila orang batakbiran hari Arafah. Nah, aja bedahulu ke hari raya nang menyambat nih hungang. Makanya dengari orang menjelaskan ilmu tuh itu batakbiran lah. Lain kayak Idul Fitri. Idul Fitri itu kadada batakbiran nang kayak itu. Dan kadada juga dianjurkan batakbiran di Idul Fitri itu nama ikuti sembahyang. Dada itu bedanya Idul Fitri dan Idul Adha. Ada wadah kita rajin kan rancak imbah Assalamualaikum warahmatullahi, langsung batakbiran tuluput nang beturang tatap bawirit karena kadada anjuran juga imbah salam tuh batakbiran khusus Idul Fitri nih. Ada ibarat ada juga tuh lamah bener suruhannya. Makanya untuk membedakan supaya jangan sama wan Idul Adha, bila Idul Fitri itu hendak batakbiran juga tuntung akan bawirit dulu. Ya sampai ya Latifu ya kapi tuntung berdoa berataan tuntung astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat sudah berataan hanyar batakbiran. Jaka imbah isyanya tuh hendak bersalaman hanyar batakbiran. Nah kayak itu mensiasatinya tuh. Nah itulah mungkin sini gin dulu nanti sampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf. Situ gin dulu mudahan berataan panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul berataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampeh, nang tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum anak lakas bisi anak. Mudahan anak kita berataan paasian, solehin solehat, kita berataan hidup berberkat, selamat dunia selamat akhirat, hidup beriman wafat membawa iman, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in ya arhamar rahimin. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين أرحم الراحمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين أرحم الراحمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين.
taqabbalallahu minkum